Lawv, kuv pom peb txhia leej niam leej txiv xiav ntshai twb tsis kam pes ze, tab sis tus me nyab ntxhais no cas txaus hlub luaj, mus zaum tsawv plhws lub ntsej muag es tseem mus hlub hlub taub hau thiab, cas txaus hlub luaj li os. Yog leej twg tus me ab cas txaus hlub luaj. Tus tuag nim tsis paub tias tus nyob es nim tseem hlub hlub tshua tshua yus. Ob pom no mas txaus hlub dhau, thaum kuv pom kuv tsis quaj los kua muag los los nrog tu tu siab. Tsis muaj leej twg li, nim nyob ib leeg. Pom li no txaus hlub dhau, pab hlub tus me nyab ntxhais no dhau li os lawv, nej puas pab hlub thiab os? Nyob zoo os, tag kis no sawv ntxov muaj lwm tias qhia tus tshuaj rau peb ua ntej tso mam li mus. Kuv yog ib tug neeg mob ntshav siab thiab mob puag xyoo 2015 los lawm. Kuv yeej noj tshuaj ntau tsav ntau yam, tshuaj Hmoob tshuaj luam los kuv noj tag, kuv mus kho txog Thaib teb tib si los lawv hais rau kuv tias cov neeg mob ntshav siab li peb no ces nws tsuas yog tias muaj cov tshuaj noj khoo rau xwb kom koj ntshav siab xob nce siab siab xwb, tsis muaj tus tshuaj kom kho zoo hlo li. Ces yus tau yog ib tug neeg noj tshuaj mus tab loj xws vim nais mos hais ntawd rau yus na, ces rau yus tag tag kev cia siab. Kuv mas twb tsis yog hais ntshav siab xwb, tseem muaj hlab ntsha, muaj roj thiab, kuv lub plawv tseem tsis muaj zog hauj lwm thiab ces pos xes li nais mos hais pos xes yuav nyob rau ntiaj teb no ces tsawg tsawg xwb no na yom. Ces yus mus hnub twg hmo twg tsis paub li, lawv has pab kas tsis tau rau yus kom yus caiv khoom noj kom zoo tshaj plaws thiab saib xyuas tus kheej kom zoo tshaj plaws, txhob xav ntau, txhob muaj kev nyuaj siab li, thiab caiv khoom noj kom zoo tshaj plaws no ces yus yog ib tug neeg tau caiv khoom noj los tas li, ces yus tag kev cia siab lawm hais tias ib hnub ib hmo twg ces ntshe kuv yeej yuav mus na. Tiam sis zoo siab kuv tau ntsib tus tshuaj no ces nws pab tau rau kuv zoo na, kuv thiaj coj los qhia rau peb txhua leej txhua tus. Yog hais tias koj yog ib tug neeg mob li kuv thiab txhob siab deb los sim tus tshuaj no, tej zaum nws yuav pab tau koj li kuv. Kuv mas siv los ntau yam tshuaj tshaj plaws, tshuaj luam los siv, tshuaj Hmoob los siv, mus kho txog Thaib teb los mus, mus txog Nyab Laj los mus tib si na. Tiam sis tsis muaj tus kho tau na, lawv hais tias cov mob li peb no ces tsuas yog hais tias muaj cov tshuaj los noj mus tag neej txoj sia xwb, tsis muaj tus kho kom tau koj tus mob no zoo na. Ces rau yus qaug zog thiab tag kev cia siab tshaj plaws li na. Ces yog leej twg mob li kuv hais los no ces qhib siab los nrog kuv siv mus ua ke os. Ua ntej kuv yuav los qhia rau koj, kuv yeej siv zoo rau kuv lawm tiag tiag kuv thiaj li los qhia rau koj. Yog koj xav hais tias koj hlub koj tus kheej thiab no ces kav tsij kho koj zoo. Yog thaum twg koj tsis muaj mob lawm ces koj kaj siab ces koj ua dab tsi los yeej ua tau no. Kuv yog ib tug neeg thaum ntawd kuv muaj mob ntawd ces rau kuv yeej ntsoos thiab yeej muaj kev nyuaj siab tas li, yeej tsis qab siab ua dab tsi li na yom. Ces kuv yeej ib tug neeg ntsoov ces kuv yeej paub ntsoov tias kuv muaj ib tug kav mob li ntawd ces kuv yeej tsis plhu tsis tshiab, kuv tseem nrog luag tej mus lom zem mus cas los kuv lub siab yeej xav rwg tias kuv muaj ib tug mob zoo li ntawd na. Ces kuv tseem mus lom zem qhov twg kuv nyiam mus ncig teb ncig chaw los kuv yeej muaj qhov nco ntsoov hais tias kuv muaj tus mob ntawd no ces nws ua rau yus ua qaug zog na. Yus tsis xav ua dab tsi, tus kheej los tsis xav tu, koj nyiam noj qab noj tsis qab los koj yeej tsis tshiab tsis zoo nkauj, koj yuav nyiam tha qhaub peb los koj yeej tsis zoo nkauj vim tias koj tej nqaij tej tawv nws qhuav qhuav ces ua rau koj nqaij tawv nws ntsws ces koj laus laus ces koj tsis zoo nkauj ces koj laus na. Kuv yog ib tug neeg zoo li ntawd. Ces txij kuv los paub tus tshuaj no ces nws kho tau kuv zoo lawm thiab peb cov mob ntshav siab no mas koj txhob noj txhaum, koj ib nyuag noj daw ntsev kiag tas ib pliag xwb ces koj yeej hub xwv kiag tias koj ntshav siab ntshav nce lawm no na. Ces rau koj yeej tsis xab npais li na. Ces yog tias leej twg zoo muaj tus a kas li kuv ces txhob siab deb nrog kuv siv mus ua ke os. Zoo rau kuv lawm tiag na, zoo siab tshaj plaws uas kuv los ntsib tus tshuaj no na.